بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. تاني يوم من طارين نقرأ كتاب رياض الصالحين تاتوتيت هايين شورا الحديث دي بيروي نقرأ كتاب ني عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، الإمام راع ومسؤول عن رعيته، والرجل راع في أهله ومسؤول عن رعيته، والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها، إلى آخر الحديث، رواه البخاري ومسلم. نقرأ حديث ني نبي صلى الله عليه وسلم بانحان براب جيون بيئة بوان تنن تمنول ركو كا تطول كوترو نيق دال مين تو نيتي جي تنا دق نوام جي مي دق نوام رك نقرأ ربون كرو سا ركو جي اوائي موي دق قد مين تو نيتي نبي صلى الله عليه وسلم براب بيكا كها تطول كوترو تلو نيق دال كرام عوار وقلون جنگ سوى تها نبي صلى الله عليه وسلم براب يان رجم دج نقرأ حديث ني يوم دق نوام حديث ابن عمر رضي الله عنهما قال بان جيتها سمعت رسول الله كيوم بان لو رسول الله صلى الله عليه وسلم من برساحتها كلكم روعين بوء نئ روال كنية كوش نئ ملقا كوتر وكلكم مسؤول عن رأيتي هاي بوء نئ روال كنية كوش نئ دال تطول كوتر جم بوء نئ دال كرام أوان ربكلون ចង់ និយាយថា អ្នកណា ដែល ក្រោម អាវ៉ាត របស់ យើង អ្នកណា ដែល ក្រោម ការ គ្រប់ គ្រង របស់ យើង យើង ទទួល ខុស ត្រូវ ចំពោះ ពួក គេ ណា អល អ៊ីម៉ាម រ៉ូអ៊ីន នេះ នាប៊ី សល្លាម សាម លើក ជា ឧទាហរណ៍ មក ប្រាប់ យើង ពួក នាប៊ី អត់ បាន រៀបរាប់ ទាំង អស់ ទេ ណា អ្នក នេះ ចេះ 1 អ្នក នោះ ចេះ 2 អ្នក ប្រភេទ នេះ អ្នក នេះ ប្រភេទ នោះ នាប៊ី អត់ បាន រៀបរាប់ ទាំង អស់ ទេ តែ នាប៊ី លើក ជា ឧទាហរណ៍ ខ្លះ ខ្លះ ដើម្បី បញ្ជាក់ ប្រាប់ យើង ជាមួយ នាប៊ី គាត់ ប្រាប់ យើង ណា អល អ៊ីម៉ាម រ៉ូអ៊ីន មេ ដឹកនាំ គឺ ជា អ្នក មើល ការ ខុស ត្រូវ វ៉ ម៉ ស អ៊ូ លូន អាន រ៉ៃយ៉ាទី ហើយ ក៏ ជា អ្នក ដែល ទទួល ខុស ត្រូវ ចំពោះ អ្នក ដែល ក្រោម អាវ៉ាត របស់ ខ្លួន ដែរ នេះ មេ ដឹកនាំ ថ្នាក់ ដឹកនាំ មិន ថា គាត់ ជា ហាកឹម ឬ ក៏ ជា ពិឈួយ ឬ ក៏ ជា ថ្នាក់ ដឹកនាំ ថ្នាក់ ខេត្ត ឬ ក៏ ថ្នាក់ ជាតិ ឬ មួយ ក៏ ថ្នាក់ ដឹកនាំ ណា ទេ សំខាន់ គាត់ មាន តួ នាទី ជា អ្នក ដឹកនាំ គេ គាត់ ទទួល ខុស ត្រូវ អ្នក ដែល ក្រោម អាវ៉ាត របស់ គាត់ គាត់ ត្រូវ ការ ពន្យល់ ប្រាប់ គេ ត្រូវ ការ ប្រាប់ ថា ប្រការ នេះ ល្អ ប្រការ នោះ មិន ល្អ ប្រការ នេះ ហាឡាល ប្រការ នោះ មិន ហាឡាល ប្រការ នេះ ហារ៉ាម មិន ហារ៉ាម គាត់ ត្រូវ តែ បញ្ជាក់ ប្រាប់ គេ គឺ គាត់ ទទួល ខុស ត្រូវ នៅ ដែល ក្រោម អាវ៉ាត របស់ គាត់ ហើយ គាត់ ត្រូវ ប្រាប់ ពួក គាត់ ឲ្យ ធ្វើ អំពើ ល្អ ហើយ ហាម គាត់ មិន ឲ្យ ធ្វើ អំពើ អាក្រក់ នោះ ទេ អ៊ីម៉ាម រ៉ូអ៊ីន វ៉ មស្អ៊ូលុន អាន រ៉ៃយ៉ាទី តទៅ ទៀត والرجل راع في اهله ومسؤول عن رعيته هاي بره ជា ប្តី គឺ ជា អ្នក មើល ការ ខុស ត្រូវ ក្នុង រង្វង់ គ្រួសារ របស់ គាត់ ហើយ ក៏ ជា អ្នក ដែល ទទួល ខុស ត្រូវ អ្នក ដែល ក្រោម អាវ៉ា របស់ គាត់ ដែរ អញ្ចឹង មេ គ្រួសារ គឺ ជា អ្នក ទទួល ខុស ត្រូវ ដូច ជា ប្តី ជា ដើម ណា មើល ការ ខុស ត្រូវ ទៅ លើ ភរិយា របស់ គាត់ ទៅ លើ កូន ចៅ របស់ គាត់ ទៅ លើ អ្នក ណា ដែល ក្រោម អាវ៉ា របស់ គាត់ ត្រូវ ការ មើល ការ ខុស ត្រូវ ត្រូវ ប្រាប់ ឲ្យ ធ្វើ អំពើ ល្អ ហើយ ហាម គាត់ មិន ឲ្យ ធ្វើ អំពើ អាក្រក់ ទេ ដាស់ តឿន គ្នា រំលឹក គ្នា ពី ប្រការ ល្អ យ៉ាង អញ្ចឹង មេ ដឹកនាំ នៅ ក្នុង រង្វង់ គ្រួសារ នោះ គឺ ជា ប្តី នឹង ហើយ ត ទៅ ទៀត ដែល នាប៊ី គាត់ លើក ជា ឧទាហរណ៍ ប្រាប់ ទេ ណា wal mar'atu ra'iyatun fi bayti zawjiha wa mas'ulun 'an ra'iyatiha ហើយ ស្ត្រី ជា ភរិយា វិញ ក៏ ជា អ្នក មើល ការ ខុស ត្រូវ ក្នុង ផ្ទះ ស្វាមី របស់ នាង ដែរ ومسؤولون عن رعيتها هاي កោ ជា អ្នក ទទួល ខុស ត្រូវ ក្រោម អ្នក ដែល ក្រោម អាវ៉ាត របស់ គាត់ មាន ថា កូន ឬ មួយ កូន នោះណា ម្នាក់ ដែល គាត់ មើល ការ ខុស ត្រូវ គាត់ គ្រប់ គ្រង ទៅ លើ រង្វង់ សមាជិក គ្រួសារ ណា ម្នាក់ ស្ត្រី ជា ប្រពន្ធ នឹង ទទួល ខុស ត្រូវ មុខ អល់ឡោះ Subhanahu wa ta'ala នៅ ថ្ងៃ កិយាមាត យ៉ាង នឹង គឺ ជា ទូនីតិ របស់ គាត់ តទៅ ទៀត wal khadimu ra'in fi mali sayyidi ហើយ អ្នក ជា ខ្ញុំ បម្រើ មើល ការ ខុស ត្រូវ ចំពោះ ទ្រព្យ សម្បត្តិ ចវាយ នាយ របស់ ខ្លួន វ៉ មស្អ៊ូលុន អាន រ៉ៃយ៉ាទី ហើយ ក៏ ជា អ្នក ទទួល ខុស ត្រូវ អំពី អ្វី ដែល គាត់
من tập phần nâng tên đã miên một đồng này em xem xin nè nè miên tuổi này tì áp xem bình đường rư còn miên tuổi này tì ở quay muối nó có nóng na muối để kệ đã ao nè có trừ ăn đồ vật ở bàn là ô ai bàn trầm trừ pru nâng cứ chỉ ăn mà na để mình muốn uống cùp cùp trừ tới ăn đồ vật ở bàn là ô person bạc cốt mình miên chỉ xoa mây nó có nóng rụng vùng cửa xa tê ai thật cốt nữ chỉ nơi mình toàn miên cửa xa chưa bỏ ra được có sợi có đáy bắt tay ai thật cốt miên tiêu này tìm xin cả thua ca nghe đi cả thua ca nghe nó cốt miên tiêu này tìm nâng cốt trời tế cổ rốt cả tam ở với để chia tiêu này tí để kiến đạo mà ở cốt nè cũng chưa ai mắn hả nâng rư mùi có cốt chìa nhạc đất nôm khăn ông krom na mùi nè mình mới thân đặc nam thông đồng thì ai thật nó không rụng vốn tốt na muối sẽ mà chức tốt na muối bắt tay có chỉ nhận đặc nam kỳ kết chỉ mì kỳ tí hoa tới cho có từ tua khâu trấu nhận đặc nam ở quá rộp con này anh trong bản nữ bí sau lô lô hòa lý hiệu sản phạm thầm mấy phạm một nô cụ rút cứ chỉ nhận đầy mơ ca khâu trấu hai có từ tua khâu trấu nam ở quá nhận đặc nam ở quá rộp con này cũng lưu cùng rồi anh và cuốn lục cùng mấy số luôn anh rồi vậy thì anh chẳng dừng đi prasanna bởi dừng miền tu này tin nào buổi hơi nè trâu dừng trâu ăn đồ vật chỉ riêng ăn đồ vật ở tu này tin bao dừng ở bàn lo vì pro nâng cứ chưa àm na prasanna bởi dừng ăn đồ vật mặt bàn lo thì nè miền ca thuê pro hay dừng chỉ riêng ở bàn lo hay tàu vật sống tốt vì Allah subhanahu wa taala ban trời chúng sát trai phết nó không hay đi sinh có miễn tu này tí đấy nè mở cả khâu trâu không rụng vùng cửa xa bọc quạt nè miễn câu đôi lần gì miễn chẳng hay không tiếc sầm bay chặt chay riệp chạm tiếc được còn một hộp à ha away same same tuk sầm rap cột cung tờ lơ chấm pua xoa mây là bọc quạt được có côn bọc quạt anh cứ chơi tu này tí là bọc quạt đấy có trâu mở cả khâu trâu cái này nè để hay mùi tiết quạt chia xoa mây thằng cửa xa có tờ tài này nó côn được bọc quạt ai miễn cả liên sâu nè chế đằng khang u gờ mơ Islam nhật bản trở ơn nè rưu mươi có quạt trâu tài kha hà ta chùm rôn nâng lực tích chất con rồi bỏ quạt ai chì dìm riêng sâu khang u gờ mơ bà dương ní sạch nà Islam dưới nè bản trở ơn chiếng mục vụ chiếp xem xe nè xa thà ní chía sạch nà Islam hai đầm râu ở dương riêng sâu đầm bây dương thua amal ibn ta tự dụng của Allah subhanahu wa ta'ala ai bàn lộ bà sân bà dương mình chùm rôn tìm quân đã khá quạt lực tích chất con rồi bỏ quạt ai riêng tài khang dùn giáo tì nè khá ai con rồi bỏ quạt riêng khang computer riêng ongle riêng kore riêng riêng phê xa ní nụ ấy chẳng tự nè rồi có riêng khang mục vị trí chúng này tu thân chẳng tại quạt phê quạt phê phải hay quạt mặt bàn đặc nam rồi có quạt mặt bàn này nam chủng rừng côn quạt ai riêng khang u gờ mơ Islam ấy ở thì quạt bàn thì mua chủng luôn cứ bài này nâng cứ khâu hai nó quạt nâng tu khâu thứ một Allah subhanahu wa taala chủng bộ côn được bảo quản như anh chẳng quạt thứ chủng rừng nhá được có bảo khoam côn được bảo quản ai riêng số khang hộ công Islam dưới này ban trời هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.